15 азы рацыд ӕфсӕддон фӕдыздӕхӕны Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырд бафыссынӕй. Фӕстӕдӕр нӕ дыууӕ бӕстӕйы хсӕн бафыст ӕрцыд ноджыдӕр иу ахсджиаг документ нӕ республикӕйы уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕ саразыны фӕдыл. Ацы бадзырдты бындурыл ныры рӕстӕджы нӕ бӕстӕйы уӕвынад кӕны цыппӕрӕм уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕ. Ацы бӕстӕ у нӕ стратегион партнер ӕмӕ нын хъахъхъӕны нӕ арӕнтӕ, у нӕ ӕдасдзинады ӕмӕ ӕнцойдзинады гарант, банысан кодта пресс-конференцийы рӕстӕджы хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Сиукъаты Вадим. Сотрудничество между Министерством обороны Российской Федерации и Министерством обороны Республики Южная Осетия имеет общегосударственный характер. И после соглашения об Объединенной Российской военной базе все воинские контингенты Российской Федерации находятся на территории Республики Южная Осетия на основе межгосударственных соглашений между двумя государствами Российской Федерации и Республикой Южная Осетия. Хӕлардзинад, ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысы фӕдыл Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн бафысгӕ бадзырды бындурыл дыууӕ бӕстӕты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн бафыст ӕрцыд ноджыдӕр ма иу ахсджиаг документ ӕфсӕддон-техникон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Ацы бадзырдтӕ нӕ сафынц сӕ актуалондзинад ӕмӕ сты ӕдасдзинады фидар бындур. У этих документов межгосударственных есть два основных предназначения. Это значит обеспечение безопасности Южной Осетии и оказание военной помощи в случае необходимости. И опять-таки интересы поддержания мира и стабильности в регионе. То есть, в принципе, наши страны обозначили, что создание военных баз и в целом все это законодательное оформление военного сотрудничества между Россией и Южной Осетией, оно отвечает интересам обеих стран в военной сфере. И более того, способно оказать, не то что способно, а оказывает достаточно такое влияние на поддержание мира и стабильности в регионе Южного Кавказа. Абон Хуссар Ирыстоны ныхмӕ цахӕмфӕнды тӕссагдзинад дӕр Уӕрӕсейы ӕрдыгӕй нымад цӕудзӕн, куыд Уӕрӕсейӕн йӕхи ныхмӕ архайд, афтӕ, банысан кодта политикон афӕлгӕсӕг Уӕзӕгты Юрий. Угроза со стороны Грузии, угроза со стороны каких-то там теоретически возможных незаконных вооруженных формирований или же террористических групп, все это рассматривается уже Россией как непосредственно угроза ей самой. И, соответственно, в соответствии с военной доктриной Российской Федерации, в соответствии со всеми другими основополагающими документами, все эти моменты учитываются. И, конечно же, мы можем, в принципе, рассчитывать на то, что Россия и впредь будет выполнять взятые на себя обязательства и выстраивать в отношении своих союзников достаточно эффективную такую оборонную политику. А даже несмотря на то, что основной центр интересов России сейчас сосредоточен на выполнении задач СВО, тем не менее, я думаю, что в отношении союзников России на Кавказе она найдет все необходимые возможности, чтобы пресечь любые поползновения. Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы иумиаг архайды фӕстиуӕгӕн бӕрӕг фӕкъаддӕр сты Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй нӕ республикӕйы уӕлдӕфон тыгъдад фехалыны цаутӕ. Значительно уменьшилось количество нарушений воздушного пространства. А дальше мы можем думать, почему такое произошло. Беспилотных летательных аппаратов у Грузии гораздо больше. За год их количество увеличилось. Военно-промышленный комплекс Грузии уже самостоятельно производит летательные аппараты. Тем не менее, количество нарушений воздушного пространства стало в разы, даже не в разы, а на порядок меньше. Это, безусловно, является итогом той деятельности, которая осуществляется нашими оборонными ведомствами и 4-й военной базой, и нашим министерством, во взаимодействии, конечно, с вооруженными силами Российской Федерации. Ӕфсӕддон фӕдыздӕхӕны Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырды фӕстиуӕгӕн нӕ рауагъдонтӕн фадат ис Уӕрӕсейы уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕтты уӕлдӕр ахуырад райсынӕн, афтӕ ма хъахъхъӕнынады министрады кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн дӕр. Мы имеем возможность направлять на обучение для получения послевузовского образования. Это военная академия, академия генерального штаба, адъюнктуры, аспирантуры так называемые, да, адъюнктуры военных вузов. То есть все наши заявки рассматриваются, поддерживаются. Ӕфсӕддон фӕдыздӕхӕны Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн бафысгӕ бадзырдтӕ сты ахсджиаг документтӕ, кӕцытӕн ис сӕхи хорздзинӕдтӕ хицӕн фӕдыздӕхӕны, уыдон нымӕцы кусджытӕн куыстмызд фидыны хъуыддаджы дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.